Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарни республика урамӗсенче кулленех палӑрать. Чӑрӑшсем, тӗрлӗ тӗспе ялкӑшакан ҫутӑсем тавралӑха асамлӑх сӗмӗ кӗртеҫҫӗ. Аслӑ Устюгра пурӑнакан Хӗл Мучи те ҫак кунсенче пысӑк ҫул ҫӳреве тухнӑ. Вӑл ҫӗршывӑн кашни тӑрӑхне ҫитсе килме тӑрӑшать. Вырсарни кун шур сухаллӑ асамҫӑ юмахлӑ пуйӑсӗпе Шупашкарта та пулчӗ. Аслӑ Устюгри Хӗл Мучи ҫӗршыври ачасемпе тӗл пулас тесе юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗнчех ҫула тухнӑ. Вӑл ҫӗр хулана ҫитсе килме тӗллев лартнӑ. Раштав уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче чарӑнчӗ вӑл. Шур сухаллӑ асамҫӑ хӑйӗнпе пӗрле юлташӗсене те илсе килнӗ. Вӗсем пӗчӗккисене чӑн-чӑн уяв йӗркелесе пачӗҫ. Юрларӗҫ, ташларӗҫ, тӗрлӗ вӑйӑ вылярӗҫ. Хӗл Мучи пуйӑсӗ вара ачасене ҫеҫ мар, аслисене те тыткӑнларӗ. Вӑл 19 вакунран тӑрать. Зимой и летом стройная, зеленая была. Асамлӑ пуйӑс Шупашкарта 5 сехет ытларах пулчӗ. Малалла вӑл Мари Эл Республикин тӗп хулине ҫул тытрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Светлана Денисова.